El helecho culantrillo debe estar en un lugar semisombreado o totalmente con sombra y rociar sus hojas con frecuencia. Es colgante y sus diminutas hojas a simple vista se ven cuadradas. Eso es lo que lo hace especial y hermoso. No regar en exceso, pues se llena de hongos. Un buen drenaje en la maceta. El helecho de botón, sin duda es hermoso y distinto a otros helechos que ya conocemos, hojas finas ovaladas y verde oscuro, estar bajo árboles o un techo le hará bien para que el sol no lo dañe, hay que regar cuando su tierra se seque y si el calor rebasa los 27 grados hay que cambiarlo al baño o al lugar más fresco de la casa. El helecho cola de pescado es de Filipinas y como su nombre lo dice las orillas de las hojas parecen cola de pez, es fino y ornamental. Las hojas pueden superar un metro de largo, así que es colgante efecto cascada, lo mejor es riego con agua embotellada o de lluvia y como todo el hecho poner en lugar fresco sin sol directo. El hecho Boston, es muy común, mide 60 centímetros a lo alto, no soporta el frío, le gusta estar entre árboles para estar fresco, es una ventaja, si tienes algún árbol hay que meterlo cuando llueva y haga mucho frío. El helecho japonés pintado es exótico y muy resistente, ideal para lugares frescos entre un árbol, el color de sus hojas es bello y se caracterizan porque el color de las hojas más antiguas es más oscuro, hay incluso en tono púrpura. El helecho australiano no es árbol aunque crece 6 metros en jardines, es una planta arborescente y tupida que tolera horas de sol, las hojas son grandes y finas, no necesita demasiado cuidado. El helecho de acebo japonés es distinto y resaltan sus hojas puntiagudas y brillantes. Es fino y siempre verde, colgante y frondoso. Le gusta un lugar sombreado y fresco y riego frecuente.